Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod dulliau gwahanol o benderfynu fod dau driongl yn gyflym. Nawr, mae yna 3 ffordd o penderfynu fod dau driongl yn gyflym. Yn gyntaf, mae dau driongl yn gyflym os yw ei ymylon cyfatebol yn yr un gymhareb. Nawr, dyma ni enghraifft o lle mae hyn yn wir. Be dwi wedi gwneud efo'n hyn ydy dwi wedi lliwio'r ymylon cyfatebol efo yr un lliw. Ac os dwi'n rhannu ymylon cyfatebol, hynny ydy, os dwi'n gwneud 8 rhannu efo 4, neu os dwi'n gwneud 6 rhannu efo 3, neu os dwi'n gwneud 10 rhannu efo 5, yna dwi'n cael yr un atab, dwi'n cael 2 yn fan hyn. Ac gan fy mod i wedi cael yr un atab bob tro, dwi yn gallu deud fod y 2 driongl yma yn gyflym. Yr ail ffordd o benderfynu fod 2 driongl yn gyflym yw i ffeindio fod ei onglau cyfatebol i gyd yn hafal. Hynny ydy yr un onglau sydd gennym fi yn y 2 driongl. A dyn ni'n gweld fod hyn yn wir yn yr enghraifft yma, oherwydd mae'r ongl 70 gradd yma yma yn paru fyny efo'r ongl 70 gradd yma hyn. Mae'r ongl 80 gradd yn fan hyn yn paru fyny efo'r 80 gradd yma yma. A wedyn mae gennym fi 2 ongl o 30 gradd yn top y 2 driongl hefyd yn paru fyny. Felly, yr un onglau sydd gennym fi yn y 2 driongl, dwi'n cael deud felly fod y 2 driongl yma yn gyflym. Y trydydd ffordd o benderfynu fod 2 driongl yn gyflym yw i ddeud fod cymarebau 2 bar o ymylon cyfatebol yr un peth, ac hefyd ffeindio bod yr onglau rhwng yr ymylon hyn yn hafal. Na dyma ni enghraifft o lle mae hyn yn wir. Eto, dwi wedi lliwio ymylon cyfatebol hefo yr un lliw, ac os dwi'n rhannu'r ymylon cyfatebol yna, hynny ydy yn gwneud 6 rhan efo 4 neu yn gwneud 3 rhan efo 2, dwi'n cael yr un atab. Dwi'n cael 1.5 y 2 dro. Felly, mae cymarebau 2 bar o ymylon cyfatebol yr un peth. Ond ar ben ei hun, dydy hyn ddim yn ddigon i ddeud fod y trionglau yma yn gyflym. Mae rhaid fi hefyd gael yr onglau rhwng yr ymylon hyn yn hafal. Nawr, yn y triongl bach, yr ongl rhwng yr ymylon 4 a 2 cm yw 70 gradd. Yn y triongl mawr, yr ongl rhwng yr ymylon 6 a 3 cm yw hefyd 70 gradd. Ac felly, gan fod yr onglau yna yn paru fyny, dwi nawr yn gallu deud fod y trionglau yma yn gyflym. Nawr, gadewch i ni ddefnyddio'r dulliau yma i geisio penderfynu os ydy'r parau o drionglau yn yr ymarfer yma yn gyflym neu beidio. Yn yr ymarfer cyntaf, mae gennym ni 2 driongl, a'r wybodaeth yn ei gael amdan y 2 driongl ydy hyd yr holl ymylon. Nawr, os dwi'n sbio yn ôl yn y top fan hyn ar y dulliau dyn ni newid drafod, os dwi hefo yr holl ymylon, mae hyn yn awgrymu y ddylwn ni allu defnyddio y dull cyntaf fan hyn, fydde wiriau i weld os ydy'r ymylon cyfatebol yn yr un gymhareb. Ond wedyn fydde ddim defnyddio'r ail dechneg, roedd mae hwnna'n dibynnu ar wybod yr onglau i gyd. Yn yr ymarfer yma, dwi ddim yn gwybod unrhyw un o'r ongla. A wedyn mae hwnna hefyd yn golygu fydde ddim defnyddio'r trydydd dull, roedd eto mae hwnna'n dibynnu ar wybod o leiaf 1 o'r onglau. Felly, yn yr ymarfer cyntaf, dwi am weld os yw'r ymylon cyfatebol yn yr un gymhareb neu beidio. Nawr, beth yw'r ymylon cyfatebol ar gyfer y 2 driongl yma? Wel, os na i bari fyny, mae rhaid i bari fyny yr hyd byraf yn y triongl bach, hefo'r hyd byraf yn y triongl mawr. Mae rhaid i bari fyny yr hyd hiraf yn y triongl bach, efo'r hyd hiraf yn y triongl mawr, ac felly mae'r hyd canolig yn y triongl bach yn mynd i bari fyny hefo'r hyd canolig yn y triongl mawr. Nawr, beth yw cymhareb yr ymylon cyfatebol? Wel, yn fan hyn, mae rhaid i rannu'r hyd mwyaf hefo'r hyd lleiaf bob tro. Felly, gyfer y par yma, 6 rhan efo 2 yn mynd i roi 3 iddo fi. A gyfer y par yma, mae 9 rhan efo 3 yn 3. Ond ar gyfer y par yma, mae 16 rhan efo 4 yn 4. Na, gan fy mod i wedi cael atebion gwahanol o fan hyn, dwi wedi cael 2 3 a dwi wedi cael 1 4, fedrith y triongl yma ddim fod yn gyflym. Ac felly y casgliad ydy hyn. Nid yw'r trionglau yn gyflym. Yn yr ail ymarfer fan hyn, y wybodaeth dwi'n cael amdan y triongl yma ydy dim ond onglau. Mae gen i 2 ongl yn y triongl yn y top, 2 ongl yn y triongl ar y gwylod.
A wedyn, os dwi eisiau penderfynu os di hein yn gyflym, os dwi'n ystyried y technegau sydd gyda fi yn y top yn hyn, byddai ddim defnyddio'r techneg gyntaf, rwy'n hwnna'n dibynnu ar wybod yr holl ymylon. Byddai ddim defnyddio'r trydydd techneg chwaith, rwy'n eto mae rhaid fi wybod ychydig o ymylon yn y triongl mwyn gallu defnyddio'r techneg yma. Felly, mae rhaid fi edrych ar y techneg yn y canol, mae rhaid fi ofyn os diw'r onglau cyfatebol i gyd yn hafal. Hynny ydy, mae rhaid fi ofyn os di'r onglau yn y triongl uchaf, union rhyw fath ar onglau yn y triongl isaf. Nawr, fyddai bari fyny 95 i gychwyn, mae 95 gradd yn pari fyny fel 95 gradd, ond wedyn, di ddim yn edrych yn addawol, roedd ni fydd 25 gradd yn pari fyny fel 60 gradd. Ond, cofiwch, mewn unrhyw driongl, os dwi'n gwybod dwy o'r onglau, mi fyddai weithio allan y trydydd ongl drwy dynnu allan o 180. Ar gyfer y triongl yma yn y top, mae 95 gradd adio 25 gradd yn 120 gradd, ac yna 180 gradd, tynnu y 120 gradd yn mynd i adael fi efo 60 gradd. Gwneud yr un peth efo'r triongl bach fan hyn yn y gwylod, mae 95 adio 60 yn mynd i reid 155 gradd iddo fi, ac yna mae 180 tynnu 155, neu os hoffech chi cyfri mlaen o 155 i 180 yn mynd i reid 25 gradd iddo fi. Wedyn, mi fedrai bari fyny yr onglau. Rwy'n mae 25 gradd yn y triongl yn y top, yn pari fo 25 gradd yn y triongl yn y gwylod, a hefyd fyddai bari fyny yr ongl 60 gradd yma. Ac felly, gan fod yr onglau yn y ddau driongl union yr un peth, dwi yn gallu casglu fan hyn fod y ddau driongl yma yn gyflym. Felly casgliad, mae'r ddau driongl yn gyflym. Un ymarfer arall, dyma ni ddau driongl arall, dyn ni eisiau penderfynu os ydyn nhw'n gyflym neu beidio. Nawr, y wybodaeth yn ei gael y tro hyn, dwi'n cael 2 ymyl yn y triongl gyntaf, 2 ymyl yn yr ail driongl, a dwi'n cael ongl sydd rhwng yr ymylon sydd wedi cael ei reid. Nawr, mae hwn yn awgrymu y ddylwn ni edrych yn y top fan hyn ar y trydydd techneg. Mi fyddai wirio nawr os yw cymerebau 2 bar o ymylon cyfatebol yr un peth, a gweld os yw'r onglau rhwng yr ymylon hyn yn hafal. Wel, dwi'n gweld yn sydd fod yr onglau rhwng yr ymylon yn mynd i fod yn hafal. Rwy'n mae 60 yn pari fyny efo 60 yn hyn, ac mae'r ongl 60 yma rhwng 2 ymyl. Felly, cwbl dwi angen gwneud yn nawr i weld os yw'r trionglau yma'n gyflym, yw i weld os yw cymerebau y 2 bar o ymylon cyfatebol yr un peth. Hynny ydy, os yw'n mynd yn ôl at y trionglau yma yn y gwylod, mae gyda fi parau o ymylon cyfatebol. Mae'r 4 cm yma yn pari fyny efo'r 2 cm fan hyn, a mae'r 4.8 cm yma yn mynd i bari fyny efo'r 2.4 cm yn fan hyn. Nawr, os dwi'n gweithio allan cymhareb yr ymylon cyfatebol yma, mi ni'n gwneud yr ymyl mwyaf, rhannu efo'r ymyl lleiaf, felly 4.8 rhannu efo 2.4, ond mae hynna'n 2, ac os dwi'n gwneud yr un peth efo'r par arall o ymylon sydd gyda fi, mwyaf rhannu efo'r lleiaf, hefyd yn 2, yna be dwi wedi ffeindio ydy fod gyda fi cymerebau 2 bar o ymylon cyfatebol yr un peth. A gan fod fi hefyd hefo yr ongl rhwng yr ymylon hyn yn hafal, hynny ydy mae'r 60 gradd yn pari fyny efo'r 60 gradd, yna mae hynna'n ddigon i ddeitha fi yn yr achos yma fod y 2 driongl dwi'n weld yn y cwestiwn yn gyflym. Cyfle nawr ydych chi roi cynnig ar set o ymarferion. Ceisiwch benderfynu hefo'r technegau dyn ni wedi weld yn y fideo yma os yw'r parau o drionglau yma yn gyflym. Unwaith ydych chi wedi dod i benderfyniad eich hun, cymharwch wedyn yn erbyn y penderfyniadau cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.